Khai le, lungdam hang in ah, tu in ah i zahtak mahmah Zogam galkap mangpipa zahtakna lianpi tawh amah hun pia nuam hang in, tu laitak Zomite sungah ZPCC maban hi ta leh, Zogam maban hi ta leh, kicing tak le lungduai takin ah hong gen to hiathiat dingin ah zahtakna tawh tu laitak Zomite sungah i muan i suan Pu Min Thang zahtakna tawh hun pia in ah amah a sam to pah hi ni le. Lungdam ei, khut na beng vo. Lungdam ei, Pu Min Thang, hun hong pia ung ei le. Ei. Lungdam mahmah ei, tuni hih banga hun lem, hun pha hong pia i biak Pa Pasian min phat masa hang. Tua bek hi lo in ah Zogam ahih kei leh ZRO, ZRA Eastern Command phungvuh nading tawh kisai in ah ZPCC in a makaihna dungzui in tu ciang tanpha gim le tawl ci lo a, lungsit het lo a, thasit het lo a hong na makaih to den ZPCC Fundraising Committee sunga kelkha a mimal kua peuhmah le a sum a pai a hong na pang mipite tungah zong lungdam hong ko masa nuam sawnsawn lai ing. Tua bek hi lo in ah mailam hun ah zong hih hun kia hi lo in ah hong pai toto lai ding a, tua hun ah zong ZPCC tanute le committee member-te i makaihna nuai-ah ei Zomite in zong i omna ciatciat panin ah tha pia in ah sum le pai kia hi lo in ah lungsim kha tha tawh mailam hun ah nong panpih toh zel ding uh, ahih kei leh i panpih toh zel ding tua hong ngen masa nuam ing. Tuni in ah ZPCC in bang ciang sem a, tutanin bangci dinmun a om hi cih pen neukha khat a mipi theih ding le leitung bup a om Zomite zong in ah, a Kawlgam sunga om Zomite zong in ah a kuakua theih ding in ah tuni in ah ZPCC nasepnate tawm hong pulak nuam ing. ZPCC in tu ciang dong Kawl kumpi in ah, a diakin galkap kumpi in aana hong buluh a kipat in ah tu ciang tanpha pen ZPCC in sum le pai zong in ah, thagui thatang ahi zong in ah tuni ciang hong paipih tohna pen khat mahmah zong tatsat nai lo hi cih pen hong gen masa nuam ing. ZPCC pen tu ciang dong i paina tungtawn ah kisai pai in ah kuaman hong gensia, hong kap in ah, hong galbawl mah taleng tu ciangciang puk het lo a i paitohna pen Pasian hong hehpihna le ei Zomi teng kipumkhatna hanga a paito thei hi cih zong a kuakuan i phawk det ding zong gen nuam lai ing. Tu laitakin ah ZPCC in ah na kinaksep mahmah in ah nunga CNA le a kaihza tamte in hong kap a kipan mun khat panin ah, Tonzang panin ah kihemkhia in ah mun lemna khat ah tu ciang dong Zogam ah kipai toto lel lai a, tua kipatin tu ciang dong ZPCC in na naksep toh mahmah in ah, i sep kia hi lo in ah thana saya ahi zong in ah department-te khawng tu ciah tohna khawng kinei toh in ah diakin ah a line tawh kisai in ah nasepna pen nasia mahmah hi tu laitak tua hong gen nuam ing. Hih a line tawh kisai pen a beisa hun in ah kithanem mahmah taleh ZPCC pan makai i seh pawlkhat ci ni, a min in zong kigen tangtang kei ni in, amau i hong makaihna hangin ah tu ciangin ah Kawlgam bup level a makaite tawh kimuhkhopna, a diakin ah mualtung thautawite tawh zong a mimal in ah kimuhkhopna pen tu laitakin ah paito zel ahi cih zong hong hawmsawn nuam a, mite in a pua panin ah ZPCC taleh Eastern Command in kuamah a lai bawl lo hi cih khawng a na gen tampi om mah taleh tu in ah hih tawh kisai in ah nasepna pen tangzai to semsem in ah tu laitakin zong i palaite pen gamdang a pai in ah, makai, Kawlgam makaite zong in ah, mualtung thautawite zong in ah kihona pen hoih takin a paito lel hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a Zogam galkap, ei a ZPCC huzapna nuai-a, ei Eastern Command ahi zongin ah defense nuai-a ten zong a tual lai-ah i galkap vai pen tu laitakin ah tawm kong gen nop in ah, tentan pen nasia mahmah in ah kipaito calcal in ah, naupangte zong lawp thei mahmah, makaiten zong hoih takin vai om ahih manin ah, i galvai ding tawh kisai in ah kiginna pen nasia mahmah in ah paito in ah, a hun vang kim in ah, video in ah hong kilak zo kei mah ta leh zong, security tuamtuam hangin ah, naupangte i panlakna, Zogam hut nadingin ah a panlaknate zong tu laitakin ah hoih takin ah paito zel hi cih zong a huampi in ah kizasak ni. Tua ciangin ah, a local lamah hih a grassroots level lamah i a line tawh kisai zong i pawlkhat om in ah, tu ciangciangin ah CC ahi zongin ah, CB ahi zongin ah, tua tawh kisai in zong, a beisa hun in ah Aizawl ah kimuhkhopna bang om in ah, ahi zongin ah tuate pen mipi pawlkhat in ah na telkhial kha in ah, ngingchian hi vai ahih kei leh kikap nawn lo dih vai a suai kai, tu hun ah bang hang a kimu hiam cih khawng kimawhsakna om in ah, ei pen tua dan hi lo zaw in ah, ei i patna hi lo in ah Mizo gam government in ah na na makaihna dungzui pan a hong piangkhia thu hi zaw a, tua pen hih ngingchian hi saka kanlan muh cihte khawng a om ding ciangin ah, en ut kei leng ei pen a kiphasak leh ngingchian hi a deih lo cih tawh, mi nong suatsuai thei veve ding dinmun ahihna tawh a kipai lellel ahi a, hih tawh kisai in ah, thopian cing e ciat zong kibawl khin a, tua dungzui in ah ei pen a sungpi leh amau mai et kei a a kiletmat ahih kei leh a va kimu kei hi lo zaw a, tawlanzi a sei a pai khat i phitsin khat nuai a na, a va kipai lel hi cih zong a mipite in nong theihpih ding uh tua deih lai hang. Tua ciangin ah, a dangdang ah tu lai pen gen nop diak ahih leh ei Zomi sung pen kicidam lo lo mahmah ahih manin ah, thugen ding, lagen ding tawh kisai in zong a kuakua, kidawm tak a i gen ding zong, hih panin ah kong theisak nuam hi. PDF Zoland ahi zongin ah, a kuakua ahi zongin ah, ei sung pan a thautawi tuamtuamte tawh zong, kimelmakna om zenzen lo a, ei sep ciat semto a kipaito ahi. Pawlkhat in ah, a zeta le gensia in ah, a lan peuh ahih kei leh, a Zomi tawh kisai a ZPCC peuh gensiasia in tuate pen tu lai a kuakuan i cin het loh ding, tua hih panin ah ngen nuam ngeungau ing. Ei kigengen kigensiasia leng, ak bangin kitutu leng i vengte in hong simmawh ding ahi a cih la a om mah bangin ah, hihte pawl pen a zeta le supporter-te hi zongin ah, a Zoland supporter-te hi zongin ah, a CNA supporter-te hi zongin ah, i kigengen, i kigen siatsiatna in pen tampi lawh ahih manin ah hihte pawl pen kuamah in ah, i kigen nawn het loh ding tua pen hih panin ah kithum ngaungau hi. Bang hang hiam cih leh i kinawknawk i gen siatsiat ciangin ah i kim i pam a om i sanggam u le nau myone giat a omte in i lamdang hong sa mahmah in ah, hih pan a gen ngam het loh ding thu nangawn tanpha zong, makaite tungah kiza ahih manin ah ei sung peuhmah kigen siasia nawn kei ni. Zogam democracy ahih kei leh Kawlgam bup democracy a nasem i hih leh a democracy khantoh nading a thu le late kikum zaw a, i Zogam khantoh nading ahih leh Zogam khantohnate kikum zaw a na i gen ding, i kikup ding pen hih lai panin ah, hong thang pia nuam mahmah ing. Kawlgam bup democracy a sem ka hi, Zomi a ding, Zomi Tedim Tonzang ciang neu lo mahmah i cih leh zong hi mai hen la, ahi zongin ah Zogam hi lo a Kawlgam bup level a na sem hi leh a Kawlgam bup level a i a Kawlgam mite i khantoh nading, a democracy a khantoh nadingin a thu kikum zaw leng, ei i target lamah pai zaw ding ahih manin ah a Zogam itte in a Zogam vai mah a kikum a na i paitoh sensen ding cih zong tua pen hih panin ah, hong ngen sawn nuamnuam ing. Makai khat in i pam a ki-ukna khat ahih kei leh i pam a committee khat i gen siatsiat ciangin ah, i leitung muh dingin zong kilawm lo lo mahmah ahih manin ah, i unauna, i kitanauna, Zomi sunga pumkhat hihnate taklang zaw in ah thu gen to leng cih hih panin ah tua gamdang a thuthangte tawh kisai in ah hih panin ah i ngetna hong bawl nuam ing. Tua ciangin ah, ZPCC tawh kisai in zong tu ciangciang pen, fundraising kibawl ziahziah to in ah, bangbang thu le la a piang zongin ah tu dongin ah i kipai toto a, ZRO, ZRA Eastern Command a dingin ah tu ciangciang pen ZPCC lo ngal pen sum le pai ah ong lut a om lo hi cih ding hi mai. Bang hang hiam cih leh ZPCC in ah tu ciang dong pen kim le pam pan ZPCC te khawl ta un, na fundraising vai uh khawl ta un, committee thak piang hi ci mah ta leh ZPCC in pen a pai ngeina in kipai to in ah tu ciang dongdong a diakin ah Tonzang buaina ong ven khit nung kha li bang ong pai to ta. Tua bangin ah tua hun sungin zong kuamah lungkia het lo in ah ZPCC in fundraising a bawl zah khat mah in ah Manli ah sum le pai a kisam khempeuh Zogam tangval ta dingin ah tuni ciang dong ngawl het lo a ong pia to ahih manin ah ZPC nasepna pen i tu ciang dong kitatsat het lo in ah pai to hi cih zong leitung bup a om Zomite ong theisak nuam ing. Khawl ding cih thadah tu le tu in ah naupangte a zat ding A to Z ci ni, A pan Z dong a kisamte khempeuh kiningcing takin ah ZPCC in ong pia. A pua panin ah kuaman tu ciang dong tua danin ah ong hihna om nai het lo a, i tua ahih manin ah ZPCC pen a pai a ong pai toto ding hi. Bei cih thadah khauh taka a na pai to tektek hi zaw lai hi cih zong tua mipite ong theisak nuam ing. A omsa ZPCC pen i va zungkalh ding cih thadah bawm in ah panpih to lai leng a hoih mahmah ding ahi. Tu ciang hih zah sang in ah mailam hun ah ong hat to zaw lailai ding hi cih zong tua ong gen nuam lai ing. A omsa pawlkhat phiat ding cih sangin ah a omsa khat pen phungvuh to tektek in ah tua sungah kipumkhat leng pen hauhna om zaw ding hi cih pen i a kuakuan thei ciat ni. Ei mite pen a omsa committee khat pen phiat dingin a dang pai to ding cih pen tha ngah mahmah. A omsa khat pen i phiat sanga i kipcing ding pen haksa mahmah ahih manin ah tua pen i mailam hun ah pawlpi thak peuh, committee thak peuh i bawlbawl pen i langkhat ah a hoih lam manawh het lo ahi cih zong tua kuamah peuh in ah i theih ciat ding zong thupi sa ing. Tun zong leitung bup ah Zomi Zogam ZRO Eastern Command phungvuh nading tawh kisai in ah i committee tuamtuam hong om a, tuate zong amau nasepna ciat a hong sem ding uh a, khat le khat kigensiat kul lo, ei sep tek sem to leng a phungvuh nading ahi Eastern Command sung mah hong lut ding, ZRO, ZRA headquarter mah hong lut ding hi lel ahih manin ah a kuakua tua ci tua ci cihte pawl pen gen nawn mahmah lo a, i sepna ciat sem to leng i ma vang zaw ding hi cih zong hih panin ah thang pia nuam ing. Mailam hun ah khat le khat kigensiatna mahmah hangin ah i supna tam lo mahmah ta ahih manin ah ZPCC a sumpiate zong ZPCC a a piakna dungzui a ZRO headquarter Eastern Command ahi zong tua sungah a lut ding hi lel a, a kuakua channel panin ah i pia zongin ah ZRO, ZRA Zogam galkapte Finance Committee sung pan mah a lut ding hi lel ahih manin ah tua kipanin ah kua mahmah in ah kigensiatnate nei nawn lo a, ei nasepna ciat ah citakin sem peuh leng ZRO, ZRA Eastern Command, ZRO, ZRA headquarter mah a phungvuhvuh hi. Zogam Zolei a ding phungvuhvuh mai hi cih pen tuni in ah hih tengin ah kong thum ding a, ZRO, ZRA Eastern Command in ah tu ciang diang Fundraising Committee in ZPCC min tawh i paitohna dungzui in ah kuamah lungkia het lo a, mailam nawt a i paitoh ding leh ZPCC pen nidang bang lo takin ah kitucheh to a, a zenzen in ah Kawlgam hong kikhek leh zong ZPCC in pen nainganzi u song mu a khan kan dah pen la toto ding ahi cih thei kawmin ZPCC pen hana saya khempeuh den ciangin ah political piang le mu, nainganzi piang le mu khat hong om leh zong tua piang le mu bawhzui to ding a, department khempeuh cingtak a a kipai to ahihna ah kuaman haih lo a, mailam hun a i kiphungvuh tohtoh ding tua pen tuipi gal a om Zomite hi zongin, Kawlgam sunga om Zomite hi zongin ah, a koikoi a om Zomite hi zongin ah, theito kawm a, hih fundraising committee nasepnate kuamah kilang pan sese loin ei mun ciatah sum i piak nak leh Eastern Command ahih kei leh ZRO headquarter finance sungah a na lut ahi cih thei kawmkawmin, kuamah kinana seuhseuh se lo inah mai pan to ding hi teng pan inah thang pia ing ei. A kuamah peuh tungah lungdam ing ei. Hih zah tawh hun hong khin hi ta ning ei. A lungdam ei le. Lungdam mahmah ei Pu Min Thang, hun nong piak. Pu Min Thang thugenna thupi mahmah ka thepteh khat ah bang a hiam cih leh Zomite in ah a omsa phungvuh di pen thupisak zaw ni. Kipawlna community tuamtuam i phuhphuh sangin ah a omsa kipawlna khat phungvuh leng in ah kithahat zaw di a cih pen thupi sa mahmah ing. Tua mah bangin ah nidang lai in ah guitar khat om peuh leh Zomite in ah pawlpi khat ta phuan a cih mah bangin ah pawlpi phuh di, ahih kei leh kipawlna khat phuat di pen kiolsak mahmah in, tua in ah Zomite sungah kikhenkhamna lianpi ahi lam pen kilang mahmah hi. Tua ahih manin ah tua Pu Min Thang thugen i zak mah bangin ah Zomite in ah a omsa kipawlnate phungvuh in ah a thak phuat di lam lawp lo zaw in ah a omsa deihtak in ah a tha pia in panpih in ah sum le pai tha le ngal tawh i hih theih zah in ah phungvuh in ah pangkhawm leng in ah Zogam kiphut baih penpen ding hi cih Pu Min Thang tung pan i zak manin ah nakpi takin ah lungdam hang in, tuni a hong en kha khempeuh zong tua mah lungsim pua in ah kipumkhat na di leh a omsa kipawlna mah phungvuh di hanciam in ah thasan khawm di hi hang cih ken thang piak beh nuam ing in. Tua mah bangin ah guai comment ah zong nang at mah bang un ah i 1 million project i fund zonna zong hi kawm ahih manin, tuni in ah ZPCC nasepna le ZPC sum le paite koi ah kizek kei hiam cih pen tuni in Commander in Chief tung pan za i teh kuamah lunghiang nawn din lamen keng maw. Tua ahih manin ah i piak nop le zong tuni in ah suakta takin ah Pu Min Thang mai mahmah hong pia un la comment hong at suk ziahziah leu cin, amah bangin hong mu lai leh comment khawng hong mu lai leh tha ngah mahmah lai ding hi cih zong tha kipia nuam hang in ah, hehpihna tawh ZPCC Fundraising Committee te nasepna sum le pai mahmah zong comment panin ah hong at suk ziahziah dih vo. Sum le pai zeknate tuni in ah a za lo kineih lo in ah, a diakdiak in ah Pu Min Thang tung panin ah za i hih manin ah hih kan in ah ko zong gen thei tuan lo ding hi ung maw. Tua ahih manin ah sum le pai vai ah kician takin ah ngahna, zatna, zekna le ZPCC Fundraising Committee in tuni ciang dong kitangsapna om het lo in ah Zogam galkapte ding in ah a huhna, a panpihna ZPCC Fundraising Chairman gen bek hi lo in ah Pu Min Thang a diakdiak in ah Commander in Chief tung panin ah i zak manin ah nakpi takin ah lungdam hang in, mipi in zong tha ngah mahmah ding in ah lametna lianpi hong nei ing. Tua ahih manin ah mailam i nasepna pen lawphuai le thangah huai to semsem ahih manin ah kipawlna tuamtuamte phutphut lo zaw in ah a omsa pawlpite phungvuh ni cih mah bangin ah Pu Min Thang gen mah bangin ah tua lungsim pua ni, phungvuh ni. Tua hi peuh leh Zomite kipumkhat in ah tha to semsem ding hi hang cih. In mi pawlkhat in ah ZPCC beita hi ci khawng a gen om ven ah Pu Min Thang hih tawh kisai tawm khat nang comment na piak nop om na? Aw, denin zong tomkim le saukim takin ah gensa hi in ah. Ahi zongin ah hihte pawl pen khualak thuleng, online thuleng hi in ah kuamah um peuhmah kei ni. Zogam Zolei a dinga sem ciatciat ahih manin ah hihte pawl pen khat le khat, committee khat le khat, organization khat le khat hih dan a kigensiat le zuaupi khawng pen kuamah um kei ni cih tua tawh hong zosak ing ei. Lungdam mahmah ei, Pu Min Thang. Khat kong dong pak dia le, Pu Thang Zam. Dong o le. Aw, Pu Min Thang, hiah mipi zak dingin ah pawlkhatte in ah gam sungah kikapna hun khawng om tak ciangin gamdang panin makai pawlkhatte in ah order pia ziau in na khawl un. Kikapna khawl un cih khawng tua dan a order pia ziauziau cih khawng thu kiza ve aw, tua tawh kisai nang tawm khawng nong hilhcian dia. Hong hilhcian ning ei. Ei mite pen kipawlna ahih kei leh i rule regulation pen kitel het lo in ah a tamzaw pen biakna pan a kikhangkhia ahih manin ah, hih leitung thu ah rule regulation na tel lo lo mahmah ahih man a tua pen tua hang a zong i kimuhkhelhna om hi dingin zong ka lamen a, kipawlna khat om peuhmah leh tua kipawlna pen thana saya titi om inah, a diakin a Sitzi bang a pen Commander in Chief i thupiak loh tawh gal kap ding, manawt ding, ahih kei leh nungkin ding cih peuhmah pen ahi thei hi lo ahi. Gamdang khat pana mi khatin hong phone ziau in tawp un cih dan khawnga na pen a piang thei thu hi lo hi. A field a commander le a lian pen kizom inah, hih cih leng hoih inteh ci a kizom a, a grassroot level a, a field lian a kikapna commander pa le a lian pen pa kiho inah, hih cih leng hoih inteh, back leng hoih inteh, up leng hoih inteh ci a hoih taka kicommand ahi inah. Sitzi pen ei mite in i tel loh mana i jail dim thubawi a tua a gamdang pan inah tua ci tua ci cih khawnga khat le khat mimal kicihna maimai ahi a. Hihte pawl pen nambat khat ah i tel loh man, rule regulation ahih kei leh thana saya i simin sikan i tel loh man, khuavel paizia i tel loh man le mimal khat i kiphuk nop man le i kikosiat nop mana thu ahi dingin ka lamen a, hih dan peuhmah mundang pana zong a om thei lo, zong a om ding dan zong hi lo ahi ci. Tua ahih manin ah mipite in hih dan a thu leng maimaite i up het loh ding, a diakin ah member khat a a semkhawm hi ZPCC sunga omte bangin hihte pawl pen i up het loh ding ahi cih pen tua gen nuam ing ei. Lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, mipi lam pan kitel mahmah mata guai. Online khawng a zuau thu gen a Zomite kisiat nading le ZPCC min daisak nopna khawng a thu le leng, thu leng la lengte pen hih lai-ah ZPCC chairman pu hi ta leh, Commander in Chief hi ta leh, ama kudai hong genkhia thei, hong hilhkhia thei ahih ciangin ah, tua dan a Zo a bangci diam aw, thu leng tuamtuamte, zuau leng tuamtuamte a um nawn lo dingin ah Topa'n kha pilna hong pia ngiat hen aw. Pu Min Thang zong hun a ngah kei a leh suakta takin ah na na paikhia thei cei cih lungdamna hong ko vung ei. Nakpi takin ah Zogam le Zomite adingin ah Topa'n thupha hong pia hen la, mailam ah tupna sawmna le ZPCC masuan Zogam phuhzawh nading a kitangsam thu le la khempeuh ah Topa'n ah hong makaih ngiat hen la, hong cidam in la hong thahat ta o ci-in ah Topa min tawh thupha hong pai ung ei. Kam khat kam nih na gen nop pah mah leh, vaikhak nop pah mah leh hun hong pia lai nung ei leh. Vaikhak nop ahih leh bel, meeting khawng a hong kitutu man lo ahih ciangin ah, a kuakua den a i gensa mah bangin ah, online pan a ka neih det ciangin ah kipumkhat nading hi lo zaw in ah, kikhen nading vive, i sasial zon kei, online tam a tam lua mahmah ahih manin ah, hihte pawl pen a kuakua in ah i omna ciat ah i zang nawn lo ding le mailam hun a Zomi, Zogam a pal lut nadingin ah, ei teng mah i kithutuah kei leh a piang ding khat zong om lo ahih manin ah, mailam hun a kitot kisel, online pan a kinakte peuhmah kuakua, a Zo, a ZRO, ZRA, ahih kei leh Zomi lang pante hi ta leh, ei sung mahmah pan a khat le khat hi ta leh, a kuakua in ah i bangin ah kitot kiselnate hih nawn loh nadingin ah i mimal ciatin hanciam ciat ni cih ken tua hong gen nuam ing ei. Ka lungdam ei le, a kuakua na omna ciat buah khut hong len ing ei. Na na pawt phot ning ning ei. Lungdam ei, lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen aw le, na sun pha vu.